Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. August ni 28, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu New Chinland Congress Party Chairman dinhmun ah Chin ramkulh Minister ṭuanhlun U Su Htet in ṭuanvo a la. Kali peng ah hrilawknak dokalh in duhphorhnak an nei. KTLA ralkap 10 lenglo in KNU an kop. Bamaw khuapi lak do-awknak sosang ah KIA ṭangrual pawl in sitcawng pakhat an cimit thluh thei. Ralhrang 27 an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. New Chinland Congress Party Chairman dinhmun ah Chin ramkulh Minister ṭuanhlun U Su Htet in ṭuanvo a la. August ni 26 ah khan party din theinak ngah zotu party 61 le UEC Chairman U Tan Su pawl an tong aw ih New Chinland Congress Party Chairman dinhmun in NLD acozah san lai 2018 ihsin 2020 tiang Chin ramkulh Sipin, Sethmuh, Letsi Wanci ṭuan in 2020 kum rampi hrilawknak ah Chin ramkulh Paletwa peng Hluttaw palai dinhmun in NLD party ihsin nehnak cotu U Su Htet meeting a kai, tiah MRTV in an phuang. Chin World Media in an zinzoi dan vek a si le New Chinland Congress Party Chairman ah U Su Htet, General Secretary ah 2020 kum rampi hrilawknak ah Chin ramkulh Falam peng Ciankhayi Party ihsin a rak zuamtu U Bual Sailo in ṭuanvo a kai, tiah theih a si. New Chinland Congress Party Chairman U Su Htet kum 65 cu Paletwa mi a si ih degree a ngah hnu ihsin ralkap ah a lut. Ralkap ah Lieutenant Colonel, Battalion Commander, ṭatnehhmu sinak tiang rak kai zotu a si. A pa cu Paletwa peng ih mi hminthang Chin mipi pawl ih ṭihzah zetmi Tiri Pianchi U That Hlei a si. Raltlan mipi pawl in an thlennak hmun ihsin theihpinak ca thawn vote pe thei dingin tawlrelsak an si, tiah ralhrang hnuai ih UEC Chairman U Tan Su in August ni 26 ah khan party 61 pawl thawn an tonawk lai ah a sim. Raltlan pawl le ramsung ramleng ihsin vote a pe cia duhtu pawl cun pungsan senga thawn dil in vote an pe cia ding ih an thlennak hmun ihsin vote pek an duh a si khalle a mal bik ni 180 hnak ih mal lo um zotu an si ahcun theihpinak ca thawn vote pe thei dingin tawlrelsak an si, tiah Union Election Commission Chairman U Tan Su in a sim. UEC Chairman le ramkhel party pawl tonawknak an neih ṭum ah ralhrang ih tuah dingmi 2025 hrilawknak ah Chin ramkulh ihsin a zuam vetu ding Khumi National Party, New Chinland Congress Party le Zomi National Party pawl khal an tel. 2025 December ni 28 ihsin an tuah dingmi ralhrang commission ih party kim democracy hrilawknak a thuahkhatnak ih tel pengpi 102 pawl ah Chin ramkulh ihsin Hakha le Tidim peng pawl an tel ve ih Sakai ramṭhen ihsin Kali le Tamu peng pawl khal an tel ve, tiah UEC ih thusuah vekin theih a si. Kali peng ah hrilawknak dokalh in duhphorhnak an nei. Sakai ramṭhen Lairawn Kali peng ah Kali mino pawl kaihhruainak in ralhrang commission ih tuah an tummi hrilawknak dokalh in lamzawh duhphorhnak an nei, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Lamzawh duhphorhnak ah Kali peng khuate pawl ihsin tlawngta nauhak minung 50 lenglo in an telpi ve ih August ni 27 zing ah lamzawh duhphorhnak nei an si. Kali People Street Steering Committee cun Kali peng sungih tlawngta nauhak pawl thawn December thla ih an tuah dingmi ralhrang commission ih hrilawknak lem cu duhlonak langter in lamzawh duhphorhnak kan nei. Kali peng sungih tlawngta nauhak pawl an si. Kali peng sungah 2021 kum ralhrang in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lon ihsi thokin kum tinten hrilawknak dokalh in lamzawh duhphorhnak kan nei ringring ih tuikum hrangah cun tuiṭum hi a hmaisa biknak a si. Kali peng cu dothlengnak hriamkai pawl thazaang cahnak hmun a si ih curuangah ralhrang commission cun an ciah neh theinak Kali khuapi sung veng tinkim ah mipum cazin an la rero thlang. A hlan hnakin an luar sinsin thlang. Kannih Kali peng cu dothlengnak hriamkai pawl thazaang an cahnak hmun a si. 2024 kum cem zawng ihsin an bantawk veng tinkim ah sunzan ti um loin an duh tik tikah an lut ih mipum cazin an la rero, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Cuih tlunah dothlengnak caan kum 4 lenglo a kim thlang ih ralhrang commission cun lamzin phunkim dap in cangvaihnak an nei ding. Curuangah mipi pawl khal fimkhur tein um dingah le hrilawknak ah tel lo dingin Kalay People's District Steering Committee cun an sim. KTLA ralkap 10 leng loin KNU an kop. KNU Brigade 6 hnuai ih KNDO Battalion 8 hnenah KTLA ralkap pawl an let aw, tiah Karen thuthang hram in a sim. KNU Brigade 6 hmunram ih um Cobra Kulam 1 Commander Bu Soko in KTLA ralkap pawl KNDO Battalion 8 hnenah an let aw, tiin video a tarmi a si. KNDO hnen ih let awtu pawl lak ihsin minung pahnih cun Karen ṭong hmangin thusimnak an nei ih an simmi cu KNDO Battalion 8 hnenah kan let aw an ti, tiah Karen thuthang hram in a let. KNU rakoptu pawl hi minung 13 an si tiin kan thei nain a cekci rel a ngah hrih lo, tiah thuthang hram cun a sim. Tui KNDO rakoptu pawl ah July ni 12 ih Ukri Ṭha Camp KNLA ṭangrual pawl in an laksak lai ah KNLA ṭangrual pawl hrang ei in ding tawlrelnak pawl ah arti pawl telin ration rak petu pawl khal an tel. Culai ah zuri in buainak an tuah ih KTLA ralkap pawl cu KNLA pawl in an kai. An simmi cu KNLA in in kaih lai ah ziangtin hman in tuah maw lo. Unau vek rori in ṭha tein in tuamhlawm ih curuangah KNU rakop kan si a ti, tiah thuthang hram cun a let. KTLA cu a hlan ih KNDO hotu Brigadier General Sone Damia in a hran tein a dinmi pawlkom a si. Wali hmunram ih tualsungmi pawl thah an ton ruangah Brigadier General Sone Damia cu KNU in zinzoi an tum ih cumi duh loin KTLA din ruangah KNU KNLA in an banmi a si. Bamawk khuapi lak doawknak sosang ah KIA ṭangrual pawl in sitcawng pakhat an cimit thluh thei. Kachin ramkulh Bamawk khuapi sungah ralhrang le KIA ṭangrual pawl karlak doawknak sosang tuk lai ih Kawl ralhrang lam ihsin sitcawng pakhat an zatein an thi thluh, tiah Kachin thuthang hram in a sim. Bamawk hrambun number 5014 Tank Battalion, Amata 366 Pukpi Battalion le Khalaya 236 Battalion pawl ah an kap aw rero lai ih mani August ni 27 khalah doawknak sosang tuk lai, tiah thuthang hram cun a sim. Kan dungah khan doawknak hmun pawl ah vanzam in bom vei 13 an thlak, mani sun khalah an thlak, leipar lam ihsi khalin hmunram an rak nor. Nitin rori in doawknak sosang. Kan dung August ni 23 ah khan Tank Battalion lam ihsin Khalaya 236 Battalion lamah hmunram nor ih lut ralhrang pawl cu KIA ṭangrual pawl in an rak nuai ciamco ih bur hnih ah an ṭhek aw. Bur khattu cu KIA ṭangrual pawl in an nuai ciamco ih an zatein an thi thluh, tiah thuthang hram cun a sim. KIA palai cun Mitsung Hotel doawknak khalah ralhrang lam an tuarnak ih Sakakha 21 ah dung an si thluh. Wanlai Hotel, Komkhawm Zung, Bamawk Phunsang Tlawng area le Ṭamailung Minhla lam khalah an kap aw rero lai. Ralkap Kawngsil hin cat lo rori in vanzam an hmang ih drone cangkang tuk pawl khal an rak kuat bet, tiah KIA palai cun a sim. Kan dung August ni 1 ah khan ralhrang lawngrual pawl Bamawk khuapi an thleng ih ralkap thazaang, ralthuam le ration pawl an silkho aw ngah hnu ihsin Bamawk khuapi sungah doawknak sosang ciamco sal a si. Ralhrang 27 an thi. Sakai ramṭhen Buṭaling khuapi ihsin ra pawk hmunram nor ralhrang pawl cu lamzin ah an rak kap ih ralhrang pasarih an thih tlunah meithal zun hnih an long ngah, tiah Buṭaling peng Pakapha ṭuanvo neitu Aphiu Zawng Cut Kali in a sim. August ni 26 zan nazi 7 hrawngah Buṭaling khuapi ihsin ra pawk hmunram nor ralhrang pawl cu tualsung hriamkai pawl in Pepito khua ah an rak kap. Hi doawknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung pasarih an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Kawl ralhrang pawl kut sung ihsin MA1 meithal zun khat, MA11 meithal zun khat le cerek pawl an long ngah. Buṭaling peng Pepito khua ah hmunram nor ralhrang pawl le nau le pawl an kap aw. Ralhrang pasarih an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Hmunram nor ralhrang pawl cu an tuarnak tuk ih dung an sip sal, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Ṭanintai ramṭhen Yiphiu peng ah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl khal lamzin ah an rak do ih 10 lenglo an thi, tiah RMA in thu an suah. August ni 22 sun hnu nazi 2 le minit 30 hrawngah khan Yiphiu peng ah mipum 100 rual thawn hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl cu tualsung hriamkai pawl in lamzin ah an rak kap. Kap hnih do awknak nazi 1 an rei ih Kawl ralhrang lam ihsin minung 10 lenglo an thi. RMA le an ṭuanpi pawl cu zohman mithi um lo tein dung an sip thei thluh sal. Cutivek thotho in Sakai ramṭhen Buṭalin peng Mungyua Yiu lamzin ah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl cu ni hnih pen an rak do ih minung 10 an thi, tiah Buṭalin peng hrambun Baci Awng Guerrilla Force ṭuanvo neitu Ku Me Ci in a sim. August ni 26 le ni 27 ah khan Buṭalin khuapi ihsin ralhrang ralkap 70 rual thawn ra pawk hmunram nor ralhrang pawl cu tualsung hriamkai pawl in lamzin tluan ah ni hnih pe in bom puahnak le ralthuampi in an rak kap. Hi ṭum do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung 10 an thi ih tualsung hriamkai pawl cu thi le hliamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Bom kan puahnak cu mani ihsin kan puah zo. Tuihni ahcun hriamhreipi khal in kan kap. Ni hnih sungah Kawl ralhrang minung 10 an thi. Tu ahcun Kawl ralhrang pawl cu Buṭalin khuapi sungah mawṭawpi pahnih le mawṭawte pakhat thawn dung an sip zo ih do awknak hmun pawl zinzoinak an neih tikah bom an puahnak hmun pawl ah thisen bung zelzel an hmu, tiah Ku Me Ci in a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.